Ryo kwemera. Oh, job nyinshi, pasiteri we. Gasupa umuhungu n'imodoka ntiyayihunguye. Gashami, ni sawa, umeze neza ko muzindutse burya naringiye. Pastor, nje kuraba ko wishu. Ah, Gashami, wari uje gutora inyishu? Oh, ah. Nawe wazindutse. Hari umuntu aringire nje gusengera. Hari umuntu nagire nje gusengera, ariko ko bibaye ngombwa kuza, reka tuganire. Yego. Hariho ikintu Imana yakuvuzeko. Vuga ati amen. Amen, amen, amen. Hariho ikintu Imana yakuvuzeko. Ni ukuri mu ijoro ndyamye narose inzozi. Warose umusore mwiza. Amen. Warose umusore mwiza Amen, amen. kandi akunda ibikorwa. Amen. Ni ukuri ukuntu nakwerekewe, nanjye ubwanjye natunguwe. Amen, amen, Ariko amen. ariko hari ikintu utegerezwa kubanza gukora, hari ikintu utegerezwa kubanza gukora. Nivyo, warashimishije abakozi b'Imana kandi n'ukuri twarakengurutse, ariko hariho ituro utegerezwa gutura kugira ngo nzoze kukwereka uyo musore, kugira ngo nzogire ndabahuze, ndabagirire connection n'Imana, ndabagirire connection n'urugo rwanyu, ndabinjize mu mpwemu, sibyo? Yego. Uri tayari kuzogira iryo turo kandi ritubutse? Nukuri pastor, ico ntuma cose nogikora kandi ndakiryohererewe, kubera umutwaro wanje woba wishuwe. Nzobandanya ndabashimira kuko sinzoronka n'ico ndabaha. Ego. Kereka rero duce tujanirana, mbona na Gasupari atari yogeje imodoka neza. Duce tujanirana, ntumenye mfata bisi, kuko ujana imodoka muri ville itogeje vraiment ntabwo ari byiza. Abahana. None nk'ubu uzuhamagara, ntubona ko nicaye ngaha? Ndakubona, niho uri. Sawa. Ni sawa none. Yewe kama yeye ashuta wari unyishe kweli maye, ni sawa none. None nk'ubu atari sawa, wari gusanga nicaye ngaha? Erega wewe ujya uza kuza ndabimenya, ubaye ugishika ngaha nsatoye urukwi naba ndihonze ku maguru. Hama ikintu nari ngiye kukubwira, Mayeri, nukuri je ndabona ukuntu wibana ngaha, urashobora no kuzofatwa n'indwara ukabura ikikuvuza canke ukabura ugutabariza. Rero burya nariko ndiyumvira nk'umwana twakuranye, bivanye jewe n'ubuzima nagiyemwo bwo kuba umupasiteri, nawe urabona wagumye mu bintu by'indimo byo kurima. Rero narinje kugira ngo ndakubwire inkuru nziza yuko nakuronkeye umufasha ashobora kuza aragufasha ibikorwa bya misi yose, mujyana kurima, eka agufasha ibikorwa bya misi yose byo mu buzima bwa misi yose, Mayeri, kuko ndabona ko ejo urashobora no kurwara ukabura n'umuntu akujyana kwa muganga. Sawa, wowe urabizi ko twabanye kuva kera, si sawa? Twarasangira akayoga, kiretse ubu atasinze vyagufashe wagwaye imisiba mu mutwe, kandi wewe warampanura nkavyumva. Ariko ubu uzombwira ibintu vy'abami, ibintu vy'impwemu, sivyo? Ibintu vy'ijuru, je ntari umupilote. Gusa ico cimvuro waruzanye cari ico gusa. Jewe iyo nshaka umukozi mba naramuzanye, iyo nshaka umuntu nzana akamfasha ngaha mba naramuzanye. Ndaharura, ngura amase, ngura ire, ngura totahaza, ngura ishwagara yo kuvura umungwarara, ivyo vyose nkazana ngaha, nkariha abaveterinere bamvurira ingurube. None wumva ngeretse ko ayo umukozi jewe noyakura hehe? Oya. Amahera mfise uwo muntu yo kumuhemba jewe. Oya ye Mayeri, umuntu jewe nzokuzanira, umufasha nkeneye kukuzanira, si uzogusaba ivyo bintu uri kurambwira. Ni umufasha muzofashanya mu buzima bwa misi yose, azogufasha kukumesurira. Ariko ntamuhemba. Oya, ntabyo kumuhemba, ntabyo kumuhemba. Azoba ari umufasha agufasha, umufasha wawe. Ntugende utore mayibobo zose Oya, zabuze si aho ziba. Mayibobo. Ese muhungu, kubera iki kuva na kera ufise iba amabuye mu mutwe we? Misi yose naba ndakubwira ko wewe utumva. Vraiment, ndiko nakubwira ko azoba ari umufasha gufasha mu buzima bwa misi yose. Noneho usubire. Jewe nka pasiteri sishobora kukuzanira mayibobo mu nzu iwawe. Ni umuntu azogufasha akaba umugore wawe, mbere bibaye ngombwa mukabyara mugaheka, mukabyara mugaheka. Ivyo vyo kuvyara vyazanye none we wuvuze ko uzonzanira umuntu amfasha kurima, none uzonzanira umuntu amvyarira abana bo kurya ivyo je narimye, bandira ibintu. None wewe ubona kwibana wenyene bizogushobokera? Umviriza janda janda. Wewe genda unzanire uwo muntu amfasha kurima. Ntamuhimba. Yego. Ndamugaburira. Ntamuhemba. Ashaka arye nk'igihefu canke ashaka arye nk'uruhezi. Gusa apana kunsaba amafaranga, kandi apana Oya, nta vy'amahera. Ivyo vyo kuvyara gusa vyihotse. Oya, ntaco Mbe muzovyumvikana. N'umugabo n'umuhungu bimeze gute? N'umukobwa mwiza cyane. Mama we! N'umukobwa mwiza cyane. Umukobwa? N'umukobwa. Je najya ni nka vya bihugu bivyibushe birima neza. Oya, arazi kurima vraiment, ico ntukigiye kikibazo. Gusa uwo mukobwa arazi kurima? Arazi kurima. Vyose arazi kurima. Azokumesurira. Ntubona ukuntu wambaye ibiyori bitameshe? Gahanameshe nuko nyene Oya, ntibimeshe, azokumesurira misi yose. Misi yose? Muvuye kurima ahita ateka ifungurwa murya. Uzomuzana No kurarana muzorarana. Kurarana je si ikibazo, gusa no musasi ukwiwe. Oya, we muzobivugana, mugabo je ndazi ntangora gusa ukire kunyemerera. Jewe ndara niruhiye, sinshaka umuntu aba ngunda. Oya, Nzomusasira ukwiwe aryame. Jewe ivyo vyo kurarana Oya, none nakubwiye ngo aje kukugunda. Ntaco arimye Nawe tugora. ufise umwaga kuva ukiri muto. Erega arimye ntaco, niyarima tuzopfa kurarana, ntaco, nta ngorane. Oya, ntaco. Mayeri we nkora ngaha, nukuri nuko Imana ndagushimiye. Mugabo hariho imigirwa ntegerezwa kubanza kubagirira kugira ngo, uravyumva, kugira ngo ushobore kubana, kuko urumva umuntu agukorera utamuhemba ntibyoroshe Mayeri, ntibyoroshe. Hari imigirwa Umugirwa? Umugirwa ntegerezwa kubagirira. Bimwe bacana indasago ngaha. Oya, si ibyo, hari amajambo gusa nzokubwira kugira ngo usubiremo amajambo gusa. Ni ibintu byoroshe. Hariho n'utundi tuntu bambikana ngaha bitwa impeta. Sinzi uko tuzi twa kera, imigufu, sinzi ayamara imigufu. Ni vya bindi duhora twambikira ku matwi. Ntacyo, ni nkabijya muga. Wewe nzokubwira ibintu uzomubwira kugira ngo ntabigucishe mu ijisho, hanyuma nawe yasubiremo ayo majambo. Ndamwereke ko tugiye gukorana n'umukozi wanje. Yego. Oya, ankorera nta ngorane. kuri gusa. Ah, umufasha. None umufasha. umukozi akora kuri gusa bamwita umufasha? Bamwita umufasha. Okay, nzohora ndamwita umufasha. Oya, nta ngorane. Jewe kunyemerera ico kintu Mayeri, jewe vraiment n'icupa je nzorikugurira, kuko jewe kuba uba wenyene je birambabaza cyane. Kuvana rero iyo twaganiririye uyu munsi, uje wavuga ikintu cy'inyarigaro, kana kuzombwira ngo abantu ngo vya Yesu, ubu ntubumva kumva niyo umuntu amfasha kuri. Oya, ntacyo, nabyo biba bikenewe ibya Yesu. Ntaco. Gusa uwo muntu rero uzomunyaruka, ntuzomuzana ryari? Je nzomukuzanira ejo. Ejo mu nyombe? Nzozinduka. Cengenda. Bo reka twumve ya mfise porogaramu nyinshi, ariko jewe nzogutelefona, nzoca ndakubwira ndamuzanye. Nimba ari ukuzinduka, mugabo bisaba uzobe wambaye neza, kuko nanjye uyu munsi nzoba nambaye neza. Uzogerageze, ndazi ko wambara ibiyori. Asha, wewe. Oya, hari impuzu Wewe naguze. uzunyobera vraiment. Uzo nta zindi mpuzu waguze kuno? Ndazifise, ndazifise. Uzotume wambara zijya, wambare neza kugira ngo nzomukuzane, ko nawe aratagase mugabo. Azokurimira fresh. Mikirimyo. Wararima. We ntaco. Je reka ngere ngende, hari umuntu nari ngire nje kuraba. Sinogenda ntaguherekeje. Oya, mperekeza. Reka nkingire. Reko ndi. Sawa. Reka wewe. Uzareka Mayeri we, je sinkwanka, urumva? Reka ce mpita gusa turishitse. Jewe sinkwanka, gusa ndakeneye ko ugira iterambere mu buzima, ugira iterambere. Kana kuza kunyiba ngo ninda. Oya, sindiko ndakwiba. Harya ibintu by'Imana burya ni hatari, utegerezwa kubitahura. Oya, hogiyo. Hogiyo tugenda.